5 July 2017 nikho jingkah a chun Uttar Pradesh gamsunga Prayagraj mun a khun kho neocha khat ahin pasal mi ijat ham hi lou lang che ding atiuvin, hitichun lou lang hi ana jon tauvin ahile, alou aphah masang a chun gal a kon ahin mi tobang bang khat hi ahin mu tauvin ahi. Amahon jong gal a kon a amu jeh uva chun ijin jong agel pouvin, hitichun ave ve uvin ahile alung u ahung dong tan. Alungdon phat uva chun amahon jong aga naiphei uvin, ave uvin ahile numei khat athisa hi aga mu tauvin ahi. Hiche amu phat uva chun amaho jong alung u adong uvin, akicha uvin, hitichun thana a police ho hi phone abol uvin, aseipeh uvin, akou tauvin ahile, police ho apetpet u chun hiche lai mun chu ahin delpai uvin, ahung lhun u chun amahon jong phatechan atahsa chu ave uvin ahile, akivohna maha hi adimset jengin ahi. Hiche lai vel a cheng mi khat mi ni chun ahin hedoh tauvin, amaho jong alung adong lheh jeng uvin, police hon jong amasapen a chun hiche numeinu alim chu aladoh uvin, hiche lai vel a ahaosapu ti ding ham koi ham chu akou uvin, alim chu avetsah uvin, hiche numeinu chu adong tauvin ahile, hiche lai vel a cheng miho chun hiche numeinu chu ana hekha tapouvin ahi. Hiche lai vel a ahe akhatcha aumlou phat uva chun police hon jong hiche numeinu hi hiche lai vel ho hiponte, midang in atha a hiche lai mun a ahung pai u ahi tin ahin gel tauvin ahi. Hitia koiman ahetlou phat na chun police hon jong hiche numeinu chu postmortem bol ding ahin ambulance akouvin apuiphei tauvin, hiche jouva kon chun police station ho a mun ijat ham ahin hiche nu missing report akipehna hi ahin hol tauvin, ahinlah hiche numeinu missing report kipehna himhim chu amu mongmong tapouvin ahi. Hiche numeinu chu aphone ham, a ID ham chu hiche lai mun chun um hen lang hile, police ho dinga chu holnop lheh jeng ding ahin, ahinlah hiche ho aumlou jeh chun koima jong ahe a um kit lou jeh chun police ho a dinga chun ahol hah lheh jengin ahi. Police hon jong hiche numeinu chu a inkote koi ham, hoilai ham achenna ahetlou jeh uva chun amahon jong postmortem a report hung ding chu angah uvin, angah sung uva chun amahon jong hiche lai vel chun ahol lele uvin, hitichun phat ache che in 5 July nikho a hiche numeinu tahsa kimudoh chu tu ahin 9 July ahitan. Ni li jouva hin jong hiche numeinu chu koi ham, hoilai ho ham ti chu ahe naipouvin, amu naipouvin, missing report hung jeh le complaint hung bol a jong koima hi aum naipon ahi. Ni li sunga numeinu inkote akihetlou lai jeh chun amaho ding chun aboi lheh jengin, amaho jong chun postmortem abol u chu a report chu angah uvin, report ahung potdoh chun amelse lheh jengin ahi. Ajeh chu hiche numeinu hi hitia kimoh tha hilou, mi ni mi thum in akichepna uva ana tha u chu ana hi in ahi. Ni li sunga hiche numeinu a inkote hoilai ho ham ti koima jong missing report jeh a umlou, ahol a aumlou jeh chun amahon jong social media a alim hi post a viral sah ding hi ahin ti tauvin, hitichun social media a hin ahin post uvin, ahin viral sah tauvin ahi. Ajeh chu tulai khanga chu ami takip in phone achoi ahitan, social media a active cheh chu ahitauvin, hiche jeh a chu social media a chu apost uva ahile hiche numeinu chu ana hekha ahilou le a inkoten jong ana mu thei u chu ahin, amu uva ahile police ho chu ahin contact thei u chu ahin, hitichun amahon jong social media chun ahin post uvin ahile, hiche apost jou ni thum jouva hin police ho koma chun call khat hi ahung tan ahi. Police hon jong phone call chu aga pick uvin ahile pasal khat hi ana hitan. Hiche pasal pa chun police ho koma chun, na thil post nauva numeinu khu kahekha e atin, hitichun Facebook a amin chu aseipeh tauvin ahile, police ho jong chun Facebook a chun aga ve tauvin ahile, hiche numeinu chu hoilai ho ahi, koi ahi ti chu ahin he tauvin ahi. Hiche numeinu amin hi Hena Telreja ahin, police hon jong a Facebook avet phat uva chun hiche numeinu chu hoilai ho ham, koi ham ti chu ahin hechen tauvin, hitichun Facebook a a address kipehna chu ajon pai tauvin ahi. Police ho jong ache che uvin ahile, hetman lou kah hin Hena te in chu aga lhung tauvin, kot chu ana kibon in, amaho jong chun kot chu akiu tauvin ahile, insunga kon chun nupi khat hi ahung potdoh tan ahi. Hiche nupinu hi Hena anu ahin ahi. Police hon jong Hena anu koma chun Hena achung thu amu dan jouse u chu aseipeh tauvin ahile, Hena anu chu alung adongin, chomkhat jou chun Hena anu in police ho koma chun amai kha e tin jong ahin seiyin ahi. Ajeh chu Hena hi anu tabu kiva ahitan. Anu seina a chun, Hena hin kathusei la angaipon, apa hi sotna thi ahitan. Apa thi jouva kona hi keini bou kahung kivah hon ahin, kei thusei la angaipon hiti chun anop phabep in aumin, ama hin Prayagraj mun a khun mun khat in na atongin, hiche lai chun anop phabep in akichemin, hiche a kon chun kei jong kalung alhaipon, hiche nikho a kon chun ken jong nanu kahi tapoi katin hiti chun kakikhen lhon tai tin police ho kom chun atheng thengin aseitan ahi. Hiti ana hi jeh chun athi jouva ahol ding jong ana umlou, alungna ding jong ana umlou, agimpi ding jong ana umlou ahin, ama chu anu tabou chengkhom ana hin, anu lunglhaina ana umlou, anu lungdeina ana umlou jeh chun, anu jong chun imcha ti ana ti tapon, asoso chu ana sosah ana hitan ahi. Police hon jong Hena anu akamchenga kona hitobang ajah phat uva chun, amahon jong seibe ding ahetapouvin hiti chun, ana tohna lang mun chu ahin jon uvin, ana tohna muna aneipa chu adong tauvin ahile, aneipan aseina chun, Hena hi vet dingin ahoiyin, aphat jong aphat toin ahinla, sum aduhin, numei kichem tah ahin, hiti hin pasal tamtah pi hitoh akihe e tin ahin sei tauvin ahi. Hena chu asei jouse, ahe jouse chun aphat in asei tapouvin, police ho jong chun koiham athatna ti chu akholdoh teitei u angai jeh chun amahon jong a phone number chu alauvin, hiti chun a phone number chun a call details hi ahin ve tauvin ahile, hiche a call details a chun 24 jan kontaku vel a hin pasal khat hitoh ana kihouvin ahi. Hiche akihoupipa amin chu Adnan Khan ahin ahi. Hichepa toh akihou jingkah langa hiche lai muna natonga che ding ho chun hiche lou lampi a chun Hena atahsa athilong chu ana mu uvin ahi. Police hon jong Adnan Khan chu ahin gingmo tauvin, hiti chun a phone number ala uvin, call abol tauvin ahile, switch off ahin aum tan. Hiche phat chun amahon jong a address ahin kholdoh uvin, agave uvin ahile, akot chu ana kibon tan ahi. Ahi chu 24 nilhah a chu aloi mi ni hitoh, hiche lai hi a in u phatalou a chu ana jamang paipai u chu ana hi in ahi. Police hon jong Adnan Khan amu lou phat uva chun ama chungthu chu ahin khol tauvin ahile, achesa 2015 kum a chun Hena hitoh ana kidei lhonin, kichen ding ana ti lhonin ahile, Hena anu hin ana deipeh pon, ahung kicheng lhonin, ahung kichen jou lhon a chun amani jong in tuma chen ding ati lhonin, in tumin ahung cheng lhonin, hiti chun phat ana che chen ahile, amani kikah in boina ahung um pan tan, ahung kina pan lhon tan ahi. Hitia amani kikah a boina aum a, akina na jing lhon phat na chun, Hena jong chu anu komin akinungle in, Adnan Khan jong chu hiche lai in dalha chun a in langin akinungle in akikhen lhon tan ahi. Hiche akikhen lhon a akichen thu lhon police hon ajah phat uva, ahet phat uva chun, Adnan Khan chun hiche numeinu hi atha hinte tin ginmona nasatah hi anei tauvin ahi. Police hon jong hiche numeinu athi hi koi tha ham ti ahet chet lou jeh uva chun, amahon jong Adnan Khan hi kiman hen lang, hichepa hi kidong hen lang hile, athu hi kicheh tei inte tin ahin gel tauvin, hiti chun Adnan Khan chu ahin hol tauvin, ahinla amu mong mong tapouvin. Chomkhat jou chun report akimu dan chun Adnan Khan hi Mumbai langin aum tai, akisel e tin ahin sei tauvin ahile, police ho jong chun team khat hi Mumbai langa Adnan Khan man ding chun asol tauvin, hiche lang mun alhun u jong chun Adnan Khan chu ana mu deh pouvin, hiti chun ahol ahol uvin, phat ana che chen ahile, 29 July nikho a chun Mehrabpur a khomun uva kon chun mipi ho chun police ho hi phone ahin bol uvin, Adnan Khan chu aloi mi ni hitoh hiche lai mun a um e tin report hi ahin pe tauvin ahile, apehpeh chun police hon jong hiche lai mun chu ajon pai uvin ahile, Adnan Khan chu ahin man uvin, khat teni chu aman man tapouvin, hiti chun Adnan Khan chu police station langin ahin pui tauvin ahi. Amaho jong police station mun alhun uva chun police hon jong Adnan Khan chu adong tauvin ahile, aman jong atahtah chu ahin seidoh tan. Amasa chun juhol bar hin na atongin, hiche lai na atohna mun a chun, kaloi mi thum hitoh kana che jiuvin, ju kana don jiuvin, hiti chun kana kihe uvin, hichea kana kihet uva kon chun ken jong Hena chu kana lungset in, kana deijin, kajolin ahile ahung nomin, ahung nop jou a chun keini jong kahung kicheng lhonin, kahung kichen jou lhon a chun ka inkote kahetsah lhonin ahile, khen ding iti tauvin, anom tapouvin, hitia eikhen got phat uva chun keini jong in tumin kahung cheng lhonin, chomkhat chu aphanan ahinla, lha ijat jou hama kon chun keini kikah in boina ahung um tai tin aseijin ahi. hiche aboina hon chu Hena hin ju adon ji ahin, Adnan Khan hin Hena koma chun, nang numei nahin, ju don hih in tia ana sei ji le, Hena hin thupi in jong ana la ji pon, hiti chun ajipa thusei chu ana ngai pon, ju chu ana don jin, Adnan Khan hin ahousetna hile amani kikah a hi kinahna um jeng ji chu ana hin, hitia ana um hon phat na chun amani kikah hin boina hi ahung um tan, hiti chun ahung kikhen hon tan ahi. Hitia akikhen jou hon a chun Adnan jong in aga che in ahile, in alhun a chun anu apate chun achangcheh a hung hi ahet phat uva chun, aganna thei banga numei dang holpeh a ji neisah kit ding hi atiuvin, hiti chun a inkoten jong numei dang hi aholpeh uvin, ji hi aneisah kit tauvin ahi. Hiti chun phat ache che in, Hena jong chu in in aum tan, ama chun phat khat teng le kakichen thotho hon ding ahi tia ana gel ji chun, hiti chun lungmong sel chun a in a chun aum tan ahile, hapta khat jou ahin, Adnan in ji thah anei hi chu ahin he tan. Ji thah anei ahi ahet phat na chun ama jong hi alunggel anom tapon, hiche a kona chu Adnan Khan chunga lungna a, aman jong nilhah khat chu Adnan Khan chu phone abol in, Adnan Khan koma chun, koi sunga hi nacha hung peng ding ahitai, ipi dinga ji dang nanei ham, ji dang nei neisan ham? Hitia hi na um ahile, police ho koma report kapeh ding nahi e, jail na na um ding ahitai e, tin Adnan Khan koma chun ana seijin ahile, Adnan Khan jong hiche ajah a kon chun alunggel hi anom tapon, hiti chun kichatna in adimin, alungsunga chun Satan pa hi ahung lut tan, hiti chun Hena chu thadoh ding lunggel hi ahin nei tan ahi. Hiche nikho a kon chun aman jong Hena thana ding plan hi ahin gongin, hiti chun phat ache che in, 4 July nikho a chun aman jong Hena chu phone call abol in, Hena koma chun, tuni nikho teng le kimuto hite, nalungdei, nangaichat jouse kabolpeh ding nahi e, tin asei tan ahile, Hena jong chun, Adnan Khan hi kei langa dinga hung kihe ahitante, tin agel in, ama chun aphalang tah in akilah in, akipah lheh jengin, kimuto ding chun anom in, hiti chun Adnan Khan in jong aloi ho gari amangcha in, aloi mi ni hi ahin pui in, hiti chun Hena chu aga lapa uvin, anung lang chun aloi teni atouvin, ama chun atol in, amasang langa chun Hena jong chu ahung kitung in, hiti chun ache che uvin ahile, mun khat aphah uva chun amahon jong ju akilah uvin, neh ding hi akichoh uvin, ache che uvin, mun thim lah mun khat hin akitung uvin, hiti chun ju adon uvin ahile, Hena jong chu ju don mi ana hi jeh chun aman jong don kit in adon in ahile, akham lha jeng tan. Hitia akham phat na chun Adnan le aloi teni chun kichepna in anei tauvin ahi. Adnan in aji masa ahi vanga chun aloi teni jong chun hiti chun aumsah in, lungsetna beihel a chun, hitia aum jou chun amahon jong gari chun asemdoh uvin, hiti chun apuiphei uvin, hiche lou abolnau mun langa chun, mun thip langa chun amahon jong alalha uvin, voh kit in avoh uvin, athat uvin, atha jou phat uva chun lou abolnau koma chun apai uvin, hichea kon chun ana jam tauvin ahi. Hena in Adnan Khan chu ana kichen khahpi ma ahi jeh chun atahsan lha jengin, atahsan val jeh a chu ama jong ana che jeng chu ana hi in, hichea hi mi tahsan val aphat lou dan mudoh thei in aum in ahi. Hena jong chun Adnan Khan chu ana tahsan val jeh chun ana thi lo in ahi. Police hon jong Adnan Khan amat jou uva chun athu chu akicheh lha jeng tan. Hiche phat chun amahon jong aloi teni jong chu aholdoh uvin, aman uvin, tuchan a hin a case hi court a hin athi naipon, amaho jong jail in in aum nalai uvin ahi. Hitobang thilsoh hi kichat umtah ahin, numei dinga jong pasal lunggel na hetlou ding ahin, hiche jeh a hi lungset henlang kingaipi lang sanga hi nakiven them angaijin ahi. India gamsunga kol ho hi abonchauva aphamo chu ahi deh pouvin, eimi sunga jong aphamo hi idimset jeng uvin ahinla, kol hi atamin, atam tapou ahin, aphamo jong hi adimset jeng uvin, hiche jeh a hi eimi numei ho kol toh kicheng, kol toh kingai jong hi idimset jeng tauvin, ichih theilou uva ahile phat khat tengle hiche sanga khoh jong hi ichunguva hung chu thei ahi ti hi mudoh thei in aumin, hiche jeh a hi seitam beihel a ichih thei kalval uva pha ding chu aumpon ahi. Tuni nikho a Hena akitha dan iseinau hichan hin akichai tan. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, video thah ahung kit tah a sin ana ngah jing u hite.